Non class 10 kevangji, matric ketori atum selelo, porhi pame tu, pass dibo. Sorry, pass dibo dei. Pass dibo. Ha? Ma pass pe? Pass di. Dei, porhi pame tu dei. Ase class 10, non matric result ke nangtum jongsi anong kimi kevanji menmeji high school aphan pote nangtum alongsi dolo. Arjunglo, nangtumsi a-result pamesen nang. Teachers atum ta nangchepaduk dunlo, kadokave kethan ta sami nangtum porhi nangji. Ansi itum kevangji menmeji high school ke result mesen nang. Baiti, gom pai. Matric দিয়াৰ পিছতে higher secondary 11, 12 পঢ়িব লাগিব, হয় নে নহয়? তো মানে ভাল কৰি পঢ়িব লাগিব আৰু পাছ কৰিলে নামটো মেনমেজি হাইস্কুলৰ নাম ওলাব, হয় নে নহয়? গতিকে এইটো কাৰণে ভাল কৰি পঢ়িব লাগে দেই। All the best, ha. Parents pen doma me. Parents atum la exam result PUC hang hang. Nangtum hang nangji, result pisot kali. Laso aphrang sami nangtum chingki chethan chetheng. De parents atum jongsi asomar aphan encouragement jongsi latum kenini lo putangte parents atum un, teachers atum un ale thanta un-edetji. Lasi laso abang nangtum abang awareness abang than nangkok. Neli ladak, mane neli angkang along sini ta do. Oh. Masi ladak nangli abang ko masi neli ta nang. Choro lo, choro. Mane alamthe lahelo je Menmiji High School tame ke high school ke result memedet pu alam. Kalang lo. Kalo, tame Menmiji havar dak along angbong ke mesen a-school do nangji, result mesen nangji, kalang. Ke dak tebok terai nangtum rong rat. Arat atum si thurpak pensi, so school kosonsi pame pon nangji, si bang mata. Lalo. Lapen isi abang amu pen si headmaster aphan than tekang. Parents pen teachers a-meeting abang pado nangji. Pado nangji. Pado nangji. Lalo. Lapu tangte, si dak angbong si chingki chethan. Ni ke bang lama, lama aja tuh. So, teacher, ya, Dayang. Dayang is grade 4 lo do. Grade 4 lo? Kalang, sir. Do. Do, sir. দিব পোৱাই নাই মই। হয়, ঠিক আছে। নাই, মাতিব নালাগে, বাহিৰত থাকিলে মই কথা পাতিম। ফোনত কাম ব্যস্ত হ'ব পাৰেতো তাইও। টিচিংটো কিমান আছে? দিয়ক, উলিয়াই দিয়ক। Mid day meal দিয়ে না নিদিয়ে? দিয়ে ছাৰ, দিয়ে। দি থাকে। দি থাকে। আমাৰ মিড ডে মিলত তাৰমানে আমি দুজন হেৰি কৰি দিছোঁ, ছেপাৰেট কৰি দিছোঁ, তেওঁলোকে মানে বন্ধ কৰি দিছে। আমাৰ স্কুলৰে টিচাৰ। ডেইলি দিয়া। Koson lo ta lom lam pen asomar, osomar si dak nangkedun ma ke-ong ma bahira pen kevang si nangkedun ma. Mane hem kedun pen si nangkedun. Maximum. Maximum. Bilaspuri osomar. Acha. La bang hem kedun ko lason. Staff, teaching staff on, ha? Eight. Eight. Reason kopi pulo to nangthan tha? Reason ke sir la lomut pen tu bom lagi. Bang hem kedo pensi bang ko. Pen je pen convert den nai nai. Dak ko-an lo, ME pen lo. Six lo. Class 6 pen nangtum convert non up to 10. 5 years angbong pen ke nangtum. 6, 7, 8, 9, 10. Class 6 pen nangtum non next session klem lo. Neke ni mo class 10 ke le next 5 years ke nangthan ko dak result ni pili. Menmiji High School. Seta me mo pen nangthan ko conversion problem do ko. Ni la nang dak. Accept lo ko. Bang kali mo. Assamese than lo. Assamese aphan ke nelitum la. SMC pen chingvai si. Apotsi inut ene Assamese honours BA pass pensi kevangsi ene ko honorarium poisa pini tu. Contract mane atum si ini poisa joma committee hoisi pine. Staff ave ong sir. Choklo lagi mesen na. Maths ede BSc. Maths do, seta ala bio. Pure science ali. Ha? Pure science ali na. Maths do, BSc. Well. Oh, ini ke, tang dak kali la. Oh, Langpi school. Ala Rangsina High School. Rangsina High School pen seta abang. Idhar LP school lagi, only LP school in Humber. Humber. Longmepi LP school, Assamese medium. Amar Longmepi. Amar muni pen ke upai jabelo, English medium convert bete, dak ke nil de. Parents meeting idu bom pulo. Attendance do ma? Parents atum pen attendance ke-en do ma? Signature do ma? Headmaster pen nangthan alamthe abang lahelo. Dak a-result kememe pu alam abangke mane hem kechobi asomar atumsi dak do, nangpadun. Lapen lalo putangte foundation lo he. Foundation hingno dak pen amatsi class 10 along an a-result abangke Assamese medium isi ke mo pen nangthan do. Lapen isi abangke teachers dak adure do. Lasi itum non, itum nidam pen secretary officer atum pen chingki chingvaipo jate je dak kevangji arni aphan non math science teacher nangli do, rationalization pen nangli HS pen dak kevangji aphansi itum bor-i chopo. Lapen main abangke mo pen kachingki kachethan alam bai, conversion alam. Jongsi laso conversion non pute headmaster pen amatsi mo pen nangningjelo, lapen SMC president pen amatsi ningjelo je conversion si nangpo sa. Mane laso alam lo, Assamese anatthu abangke itum Karbi atum keledunji aphan cheturong. Lasi mixed medium nangpo, either Assamese lapen English, laso abangsi nangpo. Even Assam Chief Minister neke English aphansi kaningje thulo ke English medium. Lahelo alam. Develop ma, mate infrastructure na aphan. Infrastructure ya school ke, quality education. Lapen infrastructure la kadokave ta 5 years. Laso project alongsi itum klemponpo bor-ipo ningkan pho aphan. Along plan along dolo, thek-an pen ke netum bor-ipo. Ledam lapji pu netum pupe he. Sami thek-an pen ke netum bor-ipo. Thank you, sir. Neli school 0% pu abangke neli batai batai ta media along ta thanlo, lapen pini lethot ta Honorable EM Sir Richard Tokbi alangliphan ta thandunlo. Dak school teaching staff short pik nine post si vacant. And especially English teacher ave, Assamese teacher ave, Math, Science lahei teacher ave, Hindi teacher anta ave. Even dak ke Karbi language teacher atumsi Assamese ta pethanlo, lapen Hindi ta lower class an pethanlo. Lasi Honorable EM Sir aphan ta chiningridun lethotlo, nahok pen seta post teacher nang-adjust nangji sir. Anlote dak sung-olang. Lapen another point abang lalo, dak enrollment kekom, enrollment kejum, student kekom abangke, dak feeder school, mane la Menmiji High School under feeder school 38 do LP school. Out of 38, out of eight LP school angbong ke seven ke already English medium convert thailo. Only one LP school an cholo Assamese medium. Lasi nelitum committee atum pen chingvaibomlo. Next session ke nelitum conversion koripo. Mane Assamese to English. Seta conversion kori pusita ladak 5 years an abangke athe six pensi conversion vangji, vangchet chetji apotsi dual medium si 5 years an ke dak dual medium si solipo. Ta after 5 years ke Assamese medium aga automatic avedet. Acha, nangtum la. Tune si dual medium ka-conduct ji pulo, dual medium school kasolaiji pulo. Seta la teacher kave ajoine si neli tin year ni anta sahos avedet. Seta EM sir non lamchak nangpi ekang lapen IS sir ta lamchak nangpi neliphan, nangtum aphan nahok pen seta belek belek school pen seta nang-adjust po pu alamchak do, lasi la esonlo dual medium seta solai nangkokpo. Dual medium solailo pulote isi competitive ta doji pusi neli matha. English medium, Assamese medium so competitive abang nangdoji. Anke teacher ke non ta mo head EM sir aphan thanlo, Assamese non Assamese a-teacher non Assamese thanbom ke nelitum committee pen chingvaisi pine jo nangrap pontha pu kachiningrisi inut osopi Assamese si master degree laso osopi si non te thanbom. Lasi ako Hindi teacher ta nelitum non ribom committee la SMDC a-president pen nelitum members atum pen chingvai si ribomlo non Hindi teacher lo. Athe Hindi teacher ave. Seta science pen maths a-teacher aphan ke pine Sabun Jangthu aphan pine suri pho suri kep kipi kevangve. Anke neli salary pen lo ma kipiji. Government annual grant ke ningkan isi pen nelitum suri pho kep kelong. Electricity bill lo ma kipiji. School of management lo ma khorchaji. Teacher aphan lo ma contractual aphan lo ma kelang ponji. Ta problem o. Lasi science maths a-teacher kelong sung apotsi EM sir aphan ta choningri varelo. IS sir aphan ta private